Mumoyo uwe muli zinthu zingapo zimene zimawawa kwambiri. Koma moyo wa munthu chinthu chodabwitsa kwambiri kwa ineyo ndi mmene anthu amakuyiwalira ukamwalira. Deyo yamba amene anthu amavuzidwa amene moto mbaya watita wadisiya ne anthu amabere express show iya maine moto mbaya ndayankhula naye zulo anali bobo mfana uyu ndiye amagwira ntchito anali wolimbikira nanga madigrii ya tatu abale bora akanatenga ndani akanatenga venda wina wake abale. That's day one. Day one is within 3 hours. Magaye nage ayampakale kupanga ogana. Aba nepafunika chani bokozidwa. Kupita ku medicine chani ayika maliro. Akangoyika maliro amene wana mfedolo mkazi wa ineyo. Munthu oti wasasa mawu amazatenga phone yake pa kuyang'ana WhatsApp. Ndipo WhatsApp kaya anthu apanga share pamene wewe ma comedy makanje ka comedy chinkazi nake cha nyashi anthu akuchisatira mu street na mfedo je ndi uzatani uzadi kaka pamene ha uziwe zoti iweyo kwata basi abwana kwa kunchita amene amabwera kumene kuja shake panalibe munthu olimbikira ntchito kuposa moto mbaya. Ndipo izizi ife zatikhuza kwambiri ndipo sitikuziwa zoti ya kutiko. It's a generic statement. Ndipo mabwana aliyense wakuntchito aliyense amayankhula zimene zozo. Mina kuyankhula muja HR ku headquarters awapanga draft jana awapanga draft advert kufuna munthu wanyuwani nema za kubefa amene mujama with sober habits. Ndipo zoti atopa nanu amachita kuyika pamene females are encouraged to apply. Saka kufuna mbuzi mu position yene mu position yene nemu ziwe zokuti moyo uwe ukangotha bachi everything is gone. Legacy jani zimene munapanga amene maziwa ndipanga 10 kamera ine sogolo kwe ndimakonda kupanga zezi ndipanga 10 kamera ine sogolo because there are more interesting things to see kumene ndikupita komanso ndikuti apapo mic ndimayika pachani pafupi ndi mulomo wangawo chifukwa choti mphepo ikuomba kwambiri. Okay, so what am I saying? Ndikunena kuti magayi moyo huu samautengere kwambiri. Moyo huu samautengere kwambiri. You work hard all your life. Koma ukangotha baja everything you've worked for. Amene manyumba mwamangawa mafanano they don't see value mu nyumba izi. Kosa chedojo waimera pawa. Kosa cheda munthu watani wagulisa. Kosa cheda nyumba ije wanga yantitira yezi. Ineyo ma lessons amene ndaphunzira for example kuchokera kwa gogo aina kuchikazi. Agogo oti anagwira ntchito molimbika. Anafa ndi BP ndi nthenda ya mtima 1990s big man tamanga mu Zambia mujani to make a better life for his army of daughters kumanga chimansion amene kudeni choti mu 43 umo chitokala panopa ndi kuti ma 400 plus million mudeni jaina panga ditilolete chifukwa choti palibe munthu amene akufuna kukhala kumudzi and pali sinamvepo munthu akukamba za agogo aineyo recent kale atamwalira chani ma 1990s anthu atakuona kuti ikufanana ndi agogo ikufanana ndi chani ndi Bambo. That was his name. You ukuzana Bambo basi kenako amati within 30 years within 2 generations you're done for. Ndipo muzaka 50 inuyo mutamwalira no one will remember your name mwatha basi unless inuyo mupanga contribute china yake
chandi ku society anthu ngati achina Tani, achina Hitler, achina Leibniz, achina Isaac Newton, achina Kamozo Banda, koma inuyo ma generic ino achina Jack Banda, James Banda, James P. amene mukangomwalira pacha you're done for, there's nothing for you. Ndiye lesson yake ndiyo ticha moyo huu umafunika kutani kukhala nawo serious munjira ina yake. Inuyo panova mene muli amoyo maziwa anthu ambiri ankatinamiza ku secondary kuja ku primary kuti limbikirani for your future azamawa panopa choncheti munthu zimene amatiuza ku secondary tafikapo ena sakusiyabe gwirani ntchito molimbika mukazopanga litaya muzanjuya amene sizimata koma ndikuwuzani panopa kuti don't take a hit. Amene every man amampasa chani amampasa zaka maximum 120. Munthu amene wakhala ndi zaka 120 moyo ndi dolo. Number 1. Number 2, ife kumalawiko sitimafika 120. In fact mamwalira tichani ndi zaka 55. Mwalira ndi zaka 55 ko is normal. Ndiye iniyo musala ndi zaka zingati mukawerengesera mmene life expectancy yakumalawi imakhalira. Kodi mukudikira chani? Ndiye moyonso mukhala osangalasa anthu ena. Ndikhale mature. Maturity kumalawi is serious. Malaya amene mavala mukamalowa mtown suit amene yakugwirani pa khosi panji. Idea ndiyo tichani anthu azikuonani inuyo ngati ena ake. Mayankhulidwe yanu, machitidwe yanu, mayendedwe yanu. Koma kodi inuyo are you happy? Ndinosangalala? Maturity apo, maturity apo, asangalase na kusawa, asangalase na landlord, asangalase na kuchali cha dikoni, chani? Koma inuyo are you happy? Ndipo akamati kusogoloku, akunena liti. Panova amene pita ndi kumene mukufuna. Panova amene khalani ndi amene mukufuna kulani kukhala nawo. Panova amene pangani zimene mukufuna kupanga. Chifukwa choti zimene zikudikira kusogoloko is pain. Ikangotha zaka 40, zaka 50 ndikuti zayambika zichani zinthu zoyabwayabwa. Ndi BP. You can't even run that fast. You can't even jump that far. You can't even walk properly. Kunyamuka ndikuti chani amati nyamakazi and zinthu zina zoteleza. Beware. Oh shit. Beware kuti moyo huu ndi waufupi kwambiri. Awa ndikuti kumene ndimadziwira kamera mphepo ikuwomba microphone ndikupanga chani ndikupanga interfere kuopsa kuli static koma ndi dziko lindi la AI. Dziko lindi la AI ikayuza software kuchotsa chani mphepo imene chachikulu iheve chuti. Okay, then zimene mafuna zikunena ndikuti oh my god mphepo yakukulisa kwambiri. Mphepo ikakula chonchi ma video ine yonse imasokonekera pati pompo. Ndimakhala ndikudandaula za mphepo. Koma moving on, mangofuna ndikuwuzani kuti tsiku linake you'll be humbled. Kunena kuti momwalira ngati inuyo mizimu ija amanena mizimu ija ndiyoonade. Ngati amanena zija zoti mizimu ndiyoonade. Mzimu wanu uzakhala ukuwonerera anthu akuti akudya nyama pa maliro anu. Cabbage fanzina yake ndi imanama. Moto ni ineyo ananibeleka dola 5 million ndikufuna kumpasa anangoti khala nayo zaboza panzamene moto ni zaboza ukamwalira munthu yedda neka moyo kamene tinako. Don't spend it trying to chase vanity. Mayo inu
sindikuziwa zoti lighting ili banje. But you can understand chifukwa chati anthu amati ma Chinese they are yellow, right? Chifukwa chati skin yao is got that olive coloration. Imasiyana ndi azo. It's different. Kumene ndikupitako ndiku nyanja kumene anthu amapita kukachira. Koma kunoku masana kumakhala kutentha koopsa. Ne anthu amatani amapita usiku. Abakali truck kenakake anthu amanera amaendapo ndi ma jet ski. Komanso ndi mafira kwambiri. Akaka ndikuti amaisa jet ski ija kukupanga propel kuti uuluke mwamba. It's actually nice and fun. Aliyense nthawi inoyi yakufuna lani akupanga za ndalama basi. The seaside is littered with anthu akutani making money. You can see that guy wearing that thing. I'm use propulsion ya jet ski. Ndikupanga jani ndikuuluka mwamba. Kusalimako kuyenera kuti ziliko panova izizi papita nthawi kwambiri. Anthu akapita ku nyanja ndikuti akufira, koma of course naone ma pictures zimenezo zayi kusalimako. As long as uli ndi jet ski basi. Naona wapolisi inake samafuna zili jamboni. Ndapanga chani? Ndapanga detour from my initial part. If I just didn't ndose pa bridge on pamene manali mphepo yambiri. Pa bridge anali mphepo yambiri, koma now it's calm again. So ndipanga quick recap. Ndimanena kuti abale dziko ilili moyo ndiochepa kwambiri. Musataye nthawi ndikufuna kusanga neho moyo huu musakhali nawo busy kufuna kusangalatsa aneba apongozi akazi anu. Nobody cares. Kaya muli ndi ndalama kaya muli ndi muscles. Aliyense amapita kunyumba kwawo ndikutani ndikukanyera ndikukasamba ndikumva kuyaba kuzikanda pamene paja. Inuyo anthu ena mmaona ngati kamaenda ndikuti everyone is watching. No one is watching. No one is watching. Ndipo aliyense kumalayiko ali ndi mavuto ake amene akufuna kutani wathetsa. Lero samakhala moyo pofuna kusangalatsa anthu ena ndikuyankhula ndi inuyo mayo. Mayo woti maona ngati kuti Air Force ivalidwe basi. Umafuna chani? Umafuna aje ukamatuluka paja ukamapita koyenda ukhale swag ili sharp. Nkhani yake ndi phenotype energy, outside energy anthu adziwe zoti kukhala. Kumene ndimakhala kunoko ineyo ndaphunzira kuti everything doesn't matter. Naku nkhani yo zovala yokhaye kumene ndimakhala ineyo kunoko that doesn't matter. Kumapita kukadya ndi munthu ina akakunena kuti ase fana ali ndi chani ali ndi business yokwana at least 1 billion yuan, of course $3 billion. Koma ukakumana ndi typical Chinese sumaona china chake chodabwisa kuti waphansa bade yapo ase uyoyo ndi LV wa original. Ndi generic basi tisabato wamba tomweto malaya wamba omwe. Focus imakhala ya family ndikutani ndikukhala happy. Of course kunkhani ya happiness iyo tizakambirana siku lina. Oh shit. Kunkhani ya happiness iyo tizakambirana siku lina. Koma amene ndi ya fire ayamala ka fire tank kakang'ono. Nkhani ya happiness tizakambirana siku lina. Okay, lero likwabwera anthu angati amene alowa ndi 52,000. Population yako noko ndi ina yake. Amene anthu alowa ndi 52,000. I think yoyo capacity ndi 75,000. Sindi kuziwa kwambiri kuti
the other Chinese is new to me. Kama anyway, ndikuziwa zoti Ruyuan Reng shama the 52,000. There you can imagine the beach side has got about 52,000 people, and you will notice mukafika kumene koko kuti I say they imagine kuti kusalima kuja iliga kunyanja kubwera anthu 52,000 ndi madolo changamuka amabwera kuli achina Burger King chani ndi anthu amapha ndalama chifukwa choti ukangofika kunoko madzi amakhala kudula. Everything is expensive. Nyanja ya Mchere, this is the Yellow Sea. Kuchoka pamene popo, the next country you will meet is Japan. So you can imagine kuti ndaima patipo eti kuti opposite Japan on the other side of Japan osati yoyang'ana ku Hawaii. Ndimene kuchitika ka video kaine ndikamaliza pamene popo chifukwa choti anthu akachuluka sindimayankhula bo sindimayankhula logically komanso mphepo yachuluka ndabwera siku losakhala labwino ndisiye chapompa. Okay, ndifike kunyanja ndikuoneseni khwimbi, then I'll cut the video. Na ndimayangoswa za zinthu zimene zimakhala za phinde kunoko. Munthu ukabereka mwana amayamba kupanga save ndalama kuti mwana uja adani aphunzire skulu. Mwana uja akangabadwa amene olo skulu yankaka amakhala kutani akupecha ma thousand. In fact mukaona maforeigners ambiri azungu ku China palibe chimene akupanga kumene koko apart from kuphunzitsa ana madolo kunoko. Waphunzitsa chizungu madam wandera ndi chitha ukoko kuli stage chinake every night kumakhala show. Stage chinake kumakhala show. And this is the beach. However, chaka china yake panagwa ndege ukoko makhala ndi ndege lero lisikuuluka chifukwa choti it's windy. Masiku inake ndege inagunda icho ndi pano panaikapo China Fire and Rescue ambulance pompo. Ambulance imo muli anthu ndi chani ndi ma defibrillator. And that is the story of today. And we're gonna figure out and then we stop there. Not a very good day to be at the beach. Too windy. And it goes all the way there, and it goes all the way there. Physical up. Adainaka kusambira fight hiko. Sindu uziwa zoti ndi andane. Koma akuzimva udolo. On a day like this, we're now mad. Anyway, cheers. Bye. Bye. And cut.